Joto no lamchak sao Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpring se, Mizoram, Assam, Tripura, tini Indian phathar tongnai, tre haktor rao pho. Tini yo ma samo khe bo se bangma aini video ni comment wo ang PVTG department ni tui ye saphuh wo, hostel ni tui ye ang saphuh wo uchih ha. Boro comment khenai rao bangma tong ou, ang comment ni brouh ni mention rao le khe pho khe ya, phu pho phnuh si ya. Boro wo ang sanchumo khe bo se, taoh wo jora pho PVTG ni nouh rao mai ya khoma bangma ponchayat wo tongpai khou. Himba nouh rao ni khupo le sa ya de hing ye aro wo songmo rao tong ou. Ani bai ang nrao no sanchu ou, bangma ponchayat wo khe ba le tini yo first, second pai ye uchih ha second list khe ye first installment hahphi ha. Ada ada ponchayat wo khe ba le first se maing ye first installment maing droi, ada khe bo le mai ya khorao pho tong khou. Abo no le, chung jrom se nai, step by step khe ong ye tong hing ye khna ou. Abo dei khe se sa ye tong ou, akhe block rao pho no abo fund se step step khe fund phaimo ni baoh panda wo abo dei khe se ri ye tong yag ou hing ye nang jrom se nai. Akhe buskang wo election rao pho tongmo abo dei khe no tini yo abo dei khe pho tingri pho toingmai ou hingmo dei sa ong ha. Are bo ye nang mai nai, mai ya hingnaima le kroi, PVTG ni scheme le already se bo le, joto no chalu khe paimo online pah ongpaimo ni baoh panda wo skang yakgu chaohmo se tongnai, mai nai nang. Are pho zaga zaga ada ada ponchayat rao wo le, ma hingnai uainaima first list nouh maiphi ye second list nouh maipai ye tong ha. Abo paithaoh phi pho no, tre Bidhan Sabha krung ya ha jora wo le chung naiphi nai sing khe, abo maimo para rao pho, tre de tongphi kho mai ya ma hing abo dei khe pho visit khe ong pho tong ou, ba list laphi ong pho tong ou hing ye ma choung ou, ponchayat ni secretary rao ni through dei khe ye. Akhe je mai ya rao pho, buskang wo mai nai, kharao sra di. Akhe janja ni area ni PVTG department ni je houhgra ong ye tongnai, brang samung tangmo ruh, brang domo ruh pho no ongmai ou. Akhe tini political ni neta sasu PVTG department no klái tongmo, abo brang samung tangmo ruh wo, akhe brang tang ni rungmo ruh wo, brang samoi ruh wo pho no, aboro skang yakgu chaohmaimo pho no tong ou. Are bo ye khalao le nai se, mai ya nung ya, joto se mai nai, joto se document clear khe ye sorkar ni je samo ma ri ye tongnai rao le. Are bo ye chung ma saphi ou, laithanma video wo, Korbouh ni brouh songsanai mthoh hing ye khemo ni kau. Aro wo bangma kau kasamo tongphi ou, aro wo srai srai khe samo pho no tong ou. Boing jati no bo scheme ri ni tang thou hing yagmo ma. Mami khe skang poila first kisti wo aini video nchi wo ang nang no nuh pho no nuh ha, sa pho no sarimo, phnuh pho no hangko hangko bro ni bro ni hing ye pah phnuh paimo tong ou. Abo dei khe ong ya mani khe brang pho no salai ou. Are bo ye, joto khalaolai ye se buskang wo le mai nai nang, jrom sing ye tongnai, mami khe sesaoh choungmo dei khe le ong ya, tini sorkar rao ni processing wo le baluh ou, mami khe official keha nching yo khe tre keha, keha nching yo tre keha khe, naisinglai naisinglai bo ye, abo le sa le baluh nai, abo ni nching yo se keha chung khe ksu jati ongmo dei khe abo ni ruhthaoh khaoh ye, chung saingsa ye, tini yo, lama rao wo hing ye chrihlai ye, maimo bung ongphi ya hingmo dei yo se chung srai san khe, akhe chung saing yag nai pho se nang ou, bo ni khui ye tre pho se PVTG department no chini Bru rao no job la ni ongthou hing ye, aini bo video nching yo nang no ma sirimo khe, bodeima rao pho se chung saing ni nang ou. Tini jora pho la ya ong ye tongmo ni baoh panda wo vacancy rao pho se tongnai, tongmo khama kha rao pho no, akhe borok boing jati se bangma ye tongbai ye, taoh le chini Bru rao pho skang slái wo le sa le lekha mai samo, bekar ong tongnai rao pho no abo chini department no keha chakri lamo, bini brouh sroh se bang ye tong ou, chini brouh bo kroi ong ye tongmo ni baoh panda wo. Brephuh wo laphi, abo deima rao pho si ya. Akhe part time kma kma aro wo khe tongnai rao pho being ja se bang ou. Bru rao le kroi ong ye tong ou. Janja ni PVTG department, janja ni area, janja ni block wo berai ye nang nailai ye, comment khe salai di hing ye bo keha ang nang no ma kchaih ou. Khakchang ha joto Rajaha ni Khupo channel bai nang kroi ye tong di, tre buskang video kta mai sanai ba ye.